hih bang kong pai theih ding uh a kilem thei diam cih a kidot ciangin ah lem ding hi hong cih man un ah tutung hih bang vai nei hi hang. In ah, hih lai pan kong uk thei hiam en phot ni in ah. Ok, hih Lai Siangtho simkhawm leng ute maw. I vekin ah mu thei teng a dingin ah, Efesa a lian 5 a neu 21 panin ah 25 zo hi in ah, tua i sim theih bangbangin na sim dih ni ei le maw. Khat, nih, thum. Khrist na zahtakna uh hangin na thu na kimang tuak un. Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte thu na mang un. Bang hang hiam cih leh Khrist pen ama pumpi a hi pawlpi a honkhiapa hi-in, pawlpi tungah ukna thu a neih mah bangin pasal in a zi tungah ukna thu a nei ahi hi. Pawlpi pen Khrist khutnuai-a om mah bangin zite zong thu khempeuh ah pasalte khutnuai-ah hi ding hi. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a kipiak mah bangin zite uh na it un. A kammal Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tua bang hanga hih sim masa hiam cih leh a neu 21na a tungah 20na ah lungdam kohna lam, la sak nading lam khawng om in ah, 18na pan gen ding hi leng kha tawh na kidim un ci in ah, kha tawh kidim zawh ciangin bangin zom hiam cih leh la tuamtuam om, salan la, ahih kei leh kha la cih khawng, Pasian kha in a mi a lawn ciangin la khawng mah hong pui ang cihna hi in ah, tua zawh ciangin bang gen hiam cih leh Paul in ah lungdam koh nading, Khrist hangin lungdam na ko un ci-in, innkuan khawngah lungdam koh theihna pen tua Pasian kha hong lawnna mah ah kingai in ah, 21na pen i Lai Siangtho ah i deihzah a kician zo lo a batna ciang om in ah, thu kimang cih pen a taktak a thu kimang ciang bek hi lo in ah, kizahtakna tawh no kineusak zaw in tua tawh thu mang un a ci nuam ei ve. Tua hih lai-a thumanna cih kammal pen i Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho khawngah zong kigelh suksuk kik in ah, numeite aw thu mang un cih ahi zong, ahi zongin Paul in ah a Greek ah a gelh lai in ah, hih lai-ah a neu 21na a gelh bek mah zang suak ei ve. Amah full stop om lo maw. Full stop om lo ahih tak ciangah sentence khat a pai dendan ahih ciangah, Mikang lai a hong leh uh tak ciangin ah hih bangin let leng kihusam ding hi maw, ci-in ah tua thumanna, tua respect ahi zong, obedience i ci zong, tua pen hong kibehlap to hi in ah, tuni in ah i gen nop thumapi ah bang gen nuam masa hiam cih leh, nungak tangval zong a tamzaw hi phial ding ih manin ah, no a bang dinga hih innkuan cidam ah kei kihel zenzen ding ka hiam na cih uh leh, i nungak lai, i tangval lai nuntakna pen kiten ciang kipua lut ci ni maw. I van lom teng mah tawh kiteng hi hang. I inn sungah i van lom teng mah pua litlet a kiteng hi manin ah, van gina lo nong puak het loh ding uh cihna hi ve kiten ciang. Ka pu ka pa khang pan ka puak hi cihte pawl zong suahkhiat ding maw. In ah, a hang bel tua nupa thu sinna a kineih tak ciangin ah bang genzel ka hi uh hiam cih leh, bang mukhia ka hi uh hiam cih leh, khangnote in ah, aw, tua nupi papite kiangah na gengen pen uh ko a ding hi zaw ei, a ci ei ve uh a. Tua ahih manin ah tuni takin i gen tampi pen zi thu, pasal thu khawng ahi phial zongin ah, note nuntakna ah na kipuahphat nading uh om ding hi ci-in ah ngaihsun hi hang. Pasian in ah kumpi a bawl ma-in, sanginn a bawl ma-in, leitung ki-ukna khat zong a bawl ma-in ah innkuan bawl masa hi. Tua ahih manin ah tua institution ci-in Mikang pau ah, tua institution i cih ciang sanginn zong institution maw, ki-ukna, ahih kei leh siamsinna phualpi hi in ah, tua banga ki-ukna tuamtuam, business khawng ahi ta zong, laipilna ahi zong, tua ciang kumpi ki-ukna ahi zong, tuate khat zong a om ma in ah innkuan pana. Tua pen tuni in ah innkuan pen a bulpi mah hi cih tua zong i lungsim ah om le deihna hi in ah, tua i Lai Siangtho simna ah nupi le nungak khawngte in ah bang na mu ding na hi uh hiam cih leh, ko tawh kisai tam ngel ei ci ding na hi ve uh a. Sawltak Paul in numei zi tawh kisai a neu 3 sung, 22, 23, 24, tua tengah a neu 3 sungah zi thu gen ahi ve. 25 panin ah 33 tan ah pasal a gen ahi ve. Pasal a pen a neu 9 sung a gen ahi ve. Tua i mat pah ding a i deih pen innkuan cidam i cih tak ciangin ah pate in ah tam pua mahmah ahih dan maw. Sawltak Paul in pasal tawh kisai a neu 9 sung gelhin, zi tawh kisai thum bek gelh ahih man, innkuan nuam lo na om uh leh pate in tam sai zaw hi hang cih zong i tel pah ding deih hi hang maw. Tua pen tuni takin ah i thu mapi a i gen hi in, a banah tua bang zomto ni in ah, Dimnu in ah a kul a sakna munmun ah a thuak zawh loh ciang pai zel hen la. Cidam hih leh ka lehpakna pen kicing khin ken cin maw. Cidam i cihte, cidam i cih mite kua hiam cih leh, cidam i cihte pumpi lungsim mi tawh kizopna ci, social life maw, mi tawh kizopna le kha ah cidamte hi ci nuam hi hang. A hang bel tua leitunga cidamna saite, WHO ten maw, tua ten zong cidamna pen nam li in khen ta uh a, nidang in ah nam thum bekbek a khen uh hi. Amau kha pasak lo hi. A hangin tuhun tak ciangin pumpi, i lungsim ngaihsutna, tua ciang mi tawh kizopna, mihing pen mi tawh kizom nam kihi in ah, tua social animal a ci uh maw, tua bang a kizopna nei hi in ah, tua ciangin ah kha nuntakna, tuate ah damna nam li om in ah, tua innkuan cidam i cih ciangin kizopna nam lite, khatna pumpi damna. Pumpi hih cidamna Google ah type leuteh, defined human health, ahih kei leh who is a healthy person cih bangin ah Mangkam in type leuteh, a hong dawnna pen ah natna khat zong a nei lo cih lam kawksak lo ei ve ua. Mihing pen natna khat zong nei lo ki-om lo ei ve. Ka siavuanpa khatvei ka va ki-etsak leh, aman ah kei hong velvel in ah, hong vel zawh ciang, nang sang kei ka ci na zaw in teh hong ci e. Ko siavuante zong zato a pai le hong, siavuan mah in zatui hong tawh teitei ding hi ci ei ve. Tua ahih man mihing tua banga natna, sihlawh nading natna ahih kei nak leh eima khom a puak ciat kinei ei ve. Tua ahih man tua lakah i gen nop tak pen, mihing nuntakna ah pumpi ah nek le tak kikepna ahi zong cidam nading eima khom a i hanciam theihna, tua bangah a hanciam toto hih ding tua in ah cidamna khat hi. Give up lo maw, lungkia lo, ahih kei leh nungkin lo ci ni in ah tua khat. Tua zawh ciangin ah innkuan mimal kizopna hoih neite, innkuan a kizopna kician neite, innkuan a kiho theite, innkuan a nuikhawm theite, innkuan a Lai Siangtho simkhawm thei. Innkuan in la sakhawm leng buaina la om nawn lo a cite maw. Tua bangte ahih manin ah tua kizopna i kinopmawh ciang lasak bang kituak het lo ei ve. A sa nuam lo bang hi ki, no sa vo ken sa kei ning cih om pahpah in ah maw. I biakinn sungah i tawntawn hang innkuan a kilem mel loh ciang, banga la hong piang mel lo hi ei. Tua ahih manin ah innkuan a mimal kizopna hoih neite, lungsim ngaihsutna a cidamte, i van gik i cih pen khiasuk peuh leng gik nawn lo e. Ahi hang lungsim gik pen khiatsuk pak theih lo ei ve. I lupna tung nangawnah kipuato maw? I lup lai nangawnah kipua ngetngut ahi ve. Tua hong dawn thei pen kua le? Pasian bek hi. Pasian bekin tua hong dawn thei ahih maninah lungsim lel i om leh maw? Lungsim lel i om leh tua Pasian mai-a i tawn ziahziah khawng le, ko ka zinzinna vuah Zomite tenna ah, kap gawp kei cih khawng, Pasian mai-ah biakinn sungah ken bel mite kiangah zong bang ci zel ka hiam cih leh i kah ding mah hi. Bang hang hiam cih leh i leitung nuntakna i phut tam lua hi maw? I phut khak, i patauhna tam lua, i dipkuatna tam lua, mi hong simmawhna tam lua, mi kammal hoih lo i tunga hong tung tam lua. A tuate thuak ngekngek kawma pawlkhatte khawngin voktal khawng ci thei e. Ko Pasian nasemte zong voktal khawng zong a tuak om veve kei ve uh a. Tua ahih mana tua bang laka teng ihih maninah i lungsimah liamna nei tam mahmah thei e. Tua bang laka Topa nah damna hong piak nading Pasian pen lungtang tamkhamte kiangah om a, amah bek mah in tua lungtang tamkhamte damsak hi maw? Hong bawlpa bek mah in damsak thei hi. Siavuanten bel ka siamah, ka sianu inah, amah surgeon hi inah, mi at nam hi inah, aman, Pakistan ah kum 20 tang mi ka at hi ci e. Aman bel ko a at si. Tua ciang a ka at zawhna pen uh khui inah. A hiang Pasian in tua thagui thamal teng Pasian in na zom kik hi ci ei ve man. Ko hih theih om nawn lo maw? A tungah zatui nuh bek hi inah Pasian in na zom kik hi ci. Lungsim damna, lungtang liamte a dinga damna hi inah, tua ciang kha thu a zong innkuan a cidamte cih hi. Tuni inah tua lam ngim inah hong na sak thei, nam sawm tom cikcik mah inah, tua tom cikcik i cih ciang khat veivei lawp lawp thei inah. A tom i sak le saupi na hi pahpah inah. Tua, nam sawm, hong na sak nam sawm, hong damsak ding nam sawm ci inah tuni tak tua teng gen sawm hi hang. Hih innkuan, lungsim cidamna, pumpi cidamna le kha cidamna, mi tawh kizopna cidamna i cih pen i nungak tangval lai mah in tuate hanciam lehang, tuate cidam leh maw, tua cidam kawmin pasal nei in zi nei lehang, healthy family, i kizopna, nupa kal kizopna pen tampi i vai hong siansak. Ahi zong tua cidam lopi a, a na pumpum a, Pasian kiangah sungkhia lo a, Pasian damna ngah lo a, innkuan i pat ciangin ah, a liamsa i hih manin kiliam baih mahmah e maw. A liam baih bek hi lo, i lawmpa i lawmnu zong kiliamsak behlap lai thei ahih manin ah, tua tuni a hong kikhawm nungak tangvalten, ka nungak tangval lai mah in Topa ka lungsim hong damsak in, pumpi zong kikem ding, lungsim damsak ding, a Pasian mah kiangah damsakna ngen dingin i kha zong, Pasian kiangah damsakna ngen lehang, tua a damsa, a dam siang kiuhkeuh bel kiom lo dingin, a damsa mah a i pasal i zi neihna i mo ken hileh maw, tua hileh tampi i vai pen hong veng ding hi cih zong a thakin hong gen nuam lai ing ei. Hih lai-ah bangteng hangin, natna piang hiam ci ni in ah, bangteng in ah, damlohna hong piangsak hiam, innkuan vai hi ei tuni a i gen sawm. Khatna, Pasian tawh kigamlatna maw, kizop lohna, thungetna cih khawng, Pasian mah a dangtakna, ama nuntakna, Topa sunga nuntakna a na nei lo. Tuate tawh i kitenkhak ding lauhuai mahmah in ah, Doctor John R. Rice in, na zi ding maw, na pasal ding maw pen a piangthak lo ahih leh, na sungpa pen Satan hi ding hi ci e maw. Tua ahih man i kitenpih ding pen Satan ta maw, ahih kei leh Pasian ta maw, tua kikal ah om ahi ve. A piangthak le piangthak nangawn i kiten ciang buaina hun khoptak kinei veve lai i cih ciang, pawlkhatte bangin ah Pasian um kei le zong ken umsak ning ci mawk e. No umsak theih hi lo ei ve. Lai Siangtho in ah kitenna pen khamangthang mat nadinga bel a bawl hi khol lo ei ve. Lai Siangtho dan taka bel thu um le thu um a kituak ding amah, banga thu um lote tawh hakkol puakhawm kei un ci pah e maw. Sawltak Paul in ah Korintu a lian 6na, khang 2na lian 6na, khuavak le khuamial bangci a omkhawm thei ding hiam ci pah e. Tua ahih man i nuntakna tua Pasian sungah i nuntak a nungta mah ahih kei leh buai mahmah ding hi hang cihna hi ei. In thunget zong ummawh sangah kiten ma bangah thu ngenngen napi, kiten zawh ciang thunget khawng theng hiau cih bang om thei e. Maw, kiten ma khawng a lat la deih nei gige napi, kiten zawh ciang a la in zong nawk kha nawn lo cih bang om thei e. Tuate tawh i kipel ding thupi mahmah. Tua hanga hih behlap lai pak leng tua John R. Rice hong gen vet ka hih man kei, ka pianthak tung laka tua fundamental te lai pen, ka kha khata nih vei ta, magazine hong tung e. A kigelh khempeuh sim e. Tua ka hih mana tua John R. Rice in bang gen hiam cih leh, na zi ding hiam na pasal ding pen ka piangthak ta hi hong ci a, a gentehnan khamtheih guihtheih bawl bang hi ta leh, ka piangthak ta hi hong cih manin ah kitenpih pak ken. Kum 1 pan kum 3 tan beek enkhia in ci ve. Khat veivei hong hoih nante i cihte pen hong hoih nante nawn lo ahi ve. Tua ahih manin ah khatna Pasian tawh kigamlatna in ah natna piangsak hi cih hi ei. A khatna, a nihna thu le la kitel lohna, kikup lohna. Miscommunication cih Mangte-in ah holimna, thu le la kikupna zong om thei vet lo. Innkuan a kikum vet lo. Ei inn a tangpi thu ah ei lam inn sung pen pa in ah ankuangah a genteng hi mai. Tua zong kikup behlap ding om tuan lo cih bang om e. Papi khat in ah ta sagih nei in ah a tate min a man mangngilh khin ci e. Ankuang a bang gen hiam cih leh a tung lam pana simsuk a nihna le a nuai lam pana simto a thumna in ah sialhawl ding hi. Cih dana vaihawm hi ci e maw. Tua dana Mosi thukham piak banga innsung i ki-uk ciang kiholimna om lo ei ve. Ngaihsutna zong kikup om lo. Innkuan i cih pen suakta ciat phot ding e i lungsim. Ka ngaihsutna kong gen thei diam kici a, hong gen mah o ci a i kigen khawng tampi damna piang e. Tua tate khawngin, na tate khawngin bangmah gen ngam lo a i koih khak zenzen leh, i ummawh sang a pualamah mundangah na kam tam mahmah veve ei ve ua mau zong. Tua ahih man i tate khawng zong inn sungah a ngaihsutna uh gensak ciauciau leng tampi phatuam e maw. In thu le la kiza lo, kitel lo, holim lo, tua in ah innkuan cinatna piangsak hi a ci nuam hi ung ei. Thu le la kikupna communication pen lifeline ahi ci ei ve. Innkuan cidam nadinga maw. Lifeline ahih manin ah tua kizopna khat le khat nupa kal, tate tawh kizopna, nu le pa, tate tawh kizopna pen lifeline ahi ci. I kihel lai a bel kiholim tangtang i ve maw. Nai khat nai nih khawng zong sawt het lo kihel sung pen. Ahi zong i kiten khit ciangah hong tawm deudeuh, hong tawm deudeuh. Ta khat le nih i neih khit ciah i kikupna pen hong tawm tetek e. Tua pen communication pen kiholimna pen amah a automatic a hong pai hi lo e hin. I kisin ding, i hanciam tangtang ding. Tua kisam. Hih kiholimna i cih ciah, den ciah zong i cidamna hong kigen ding hin tua tam deuh hong gen zaw ni ung. Hi le zong i cidam, i kiholimna pen i hanciam kei leh nupa pen lupna khat a lumkhawm. Ahi zong i vai kitel lo cih tampi ki-om ei ve. I tate tawh an sawk khawm, i tate nungak tangval tawh an ne khawm napi-in vai khat zong kitel lo cih pen innkuan cidam hi lo maw? Innkuan cidam i cih ciah suakta taka i lungsim i ngaihsut bang suakta taka i kigen theih ciah i hihna bangbang tawh i kisan cianga tua hileh cidamna hong piang thei, tua kitelna hong piang thei hi cih tua i hanciam ding. Tua pen i kisin tawm ding, kei kam tawm hing, ahi ci mah hing ci lo ding. Innkuan cidam nading ahih leh ka lungsim ka ngaihsut dan zong, ka lungkim lohna, ka lungdamna zong i gen ding, tua cidamna. Ko zong sawt kihel lo e, siapa tawh kha giat khawng kingai maw? Mun tuamtuam a ki-om ahih cianga ka kiten khit ciang kihel pan e. India te dana maw? Tua ka kihel dan kum 1 pan kum 5 tan bang ka kitel hong phatuamsak mahmah ahih leh, kal khat a khat vei maw, hoih kongsak quality nih le na kipuahphat nading khat kici e. Na kipuahphat nading bek ci le kuaman kingai nuam lo e. Hi lo maw? A man ahih hang kiza nuam lo e. Tua ahih maninah hoih kongsak, hoihna kinei tek ei ve, nupa innkuan i tate zong. Ahi zong ei Asia, ei Zomi lungsim mindset pen a negative bekbek, a thanemna bekbek kikawk e, a hoihna kipahtak lo i ciah i thadah e maw? Tua ahih mana hoih kongsak quality nih, khat na kipuah, hoih lo ci lo, na kipuahphat nading khat i cih cia bel maw? Quality hoih nih hong gen khit cia bel tha kingah lo tai cia, kipuahphat nading pen hong gen cia kilungdam lele, kipuahphat nopna hong pia maw? Tua hanga kiholimna pen i kisin tangtang ding, i kiholim tangtang ding cih. Tua ciangin a thumna ah sumtuam neihna cihna hi, sumtuamna hi loinah sumtuam neihna. Khatinah Singapore nei in khatin Malay sum nei cih hi lo. Inah sumtuam neihna le tua ciang sumzekna kitelpih lo. Innkuan sungah sumzekna tawh kisai kikum kha lo. Tua ciang tulai-a tua i gen ciang innkuan bek hi lo, pawlpi khawng a zong banga a kaktawi penin a ut teng kui mawk cih bang om thei ahih maninah tua innkuan a i kikup masak ding kisam. Tua kikum man lo i hih leh zong bang kici ding hiam cih leh, tuni-inah tua vai om inah kikum man het lo i hih maninah ken lah lei loh theih loh ahih tak man ka na lei hi cih bang, piak loh theih loh ahih man ka na pia hi ci-inah tua pen ki report kik ding e. Tua dana nupa kal khawngah sum le pai tun a lauhuai mahmah a, innkuan khenkhat pen a nupa uh a sum tuamtuak nei ka cih ciang kha sum tuamtuak sang ahih mana amau sum tuamtuak nei inah pawlkhat bang kibat lak kei ve uh a. Nupa hi-in sum, na sum hong bat lak ning khawng kici e. A laisai. A interest khawng maw, a met khawng zong kidok nuam phial leu kilawm e. Tua ahih man hih bang lakah tua sumtuam neihna le sumzatna zekna kitelpih loh, a sim thama zek sim cihte pawl a om loh ding cihna hi maw. Tuate a om cianginah natna piang hi, lungtang natna piang hi. Tua ciang zuau. Zuau pen gen, zuau gen ngei keng ci leng bel kikhial in cin. A hiang tua zuau pen i gen ciang a kammal a zuau i gen pen khat hi ta leh, tua zuau pen in ei gamtatna hong uk mawk ei ve. Min tua i zuau gen tawh ei character, i gamtatna, i gamtat luhekna mekkhawm ahih man, zuau hoih tak na gen ni-inah a nitakin kingaihsun lecin kei hih bang leltak maw ci kha ding nei ve uh a. Tua ahih man tua zuau pen inah eimah nuntakna tamsai mahmah ahih man, nang le nang zong bangci ding e, zuau gen dingin kiphal kenla ci nuam hi ve maw. Nupa kal khawng a zong zuau tam mahmah inah, i phone khawng zong, tun phone khawng a ki-etsak ding a kiphal lo uh mai ve uh a. A password khawng khekkhek mai. Bang hang hiam cih leh ka lawmnu'n en kha inteh, ka lawmpa'n en kha inteh ci maw. Tuate nangawn, tuate khawng i phone nangawn ki-ensak ngam lo i hih leh pum khat hi lo hi ve. pum tampi a kikhen zong hi mai thei maw. Tua ahih man tuni in ah tua zuau tawh kisai thutak loh gamtatna maw, tua pen in ah tampi i nuntakna sai hi ci nuam hi hang. Tua ciangin zahmawh thu. Tulai in ah nungak tangval bek uangtat hi lo in ah nupi papi nangawn uang mahmah hi. Zomite khuapi khat bangah, khua min zong gen dah ni in ah, Zomite khuapi khat bangah thugenpa in kei zak tektek a hong genpih e. Bang genpih hiam cih leh, i maw, i khuapi sungah, ci ve, khuapi sungah hotel minthang deuhdeuhte in ah bang gen hiam cih leh, zana giak sang suna zang tamzaw ci. Suna a zang i cihte pen zahmawh vai a zang hi zaw deuh ahi ve. Tua ahih manin hih banga angkawmna cih hiam, nungak le papi kingai cih khawng, nupi le tangval kingai cih khawng, tua ciang sangnaupang le a sangnaupang puansilh litlet khawnga amau lawm kingai cih khawng, tua bang tam lua ahih man tuni-ah i leitung nuntakna nu le pa kikala a kikem zo ding mah a, ei mahmah zong Pasian khutah i ki-ap kei leh leitung in ah tui tai ang tai ding hi mawk e maw. I theih loh kala i phone in hong tai ding hi mawk ei ve. A hang bel i ngaihsutna, tua morality, hih lai-a sia le pha i theihna pen man keng teh, hoih kei, deih keng, ut keng i cihnate i mittanga i muh teng in ah tua in taimang thei ahih manin ah tuni in ah tua angkawmna zahmawh vai-ah, zahmawh vai-a mi in hong kizat khak tak ciangin ah a diakdiaka kitengsate bang dinga kimaisak nading hak mahmah hi ve. Sum zat khelh cih khawng kimaisak theih lua. A hang bel sum pen kingah kik lel hi e. A hiang zahmawh tan i cih ciangin ah i thukhensatna pen eima pumpi ah tam sai mahmah hi ve zahmawh in. Tua ahih man pawlkhatte in ah, amah zong ut, kei zong ut hi veng cih beka vaisai ding hi lo. I nuntakna ah Pasian in ah a deih loh mahmah, mawhna laka a sang koih mahmah hi. Sodom le Gomorrah a katsakna pen zahmawh vai-a kizatna hi mawk ahih manin ah tuni in ah Topa Pasian mai mah tua nupa nuntakna zong tai teitei ding. Cih ciang mawhna pan tai teitei ding. A ut lo banga tai ding maw. A en nuam lo mah banga phiat ding. Na phone ah thakhat thu khawng in ah, banga khatvei Facebook ah numeino kum 17 mi, ama nuntakna pen sia mahmah in ah, a nuntakna kikhel hi, a tangthu na sim nuam hiam cih hong pai ahi ve. Tua pen ka ngaihsut ciangah hih numeino kum 17 mi a nuntakna kikhel ahih leh koi maw kong en, Khrist sungah Pasian in a khel hi ngel inteh ci-a ka click leh maw, ka click leh ka upmawh bat tuak lo ve. Hong pai pen, tua pen ka upmawh bat tuak lo ahih ciangah bang cia le a tangthu pen a piangthak ta cih ding sanga a tangthu pen sau tuak mahmah khatna. Tua laitaka ka tapa uh tua Daniel, tua UN a sempa in ah hong phone Delhi pan, "Pa, Facebook en na hia?" hong ci. "En." "Tu laitaka na et pen na na phiat o," ci e. A hang bel tangthu hoih lo hi ding hi ci ei ve man. Ka laisai. A tua pen bangci phiat ding ka hia cih hi lai ei. Tua zong bangci phiat ding ka hia ka cih leh, tua lam mek o, tun tua na mek na mu hia cin mu, tun tua delete o ci e. Ka laisai a man bang gen hiam cih leh, "Pa, tua pen nang na en suak leteh na lawmte tengin zong nang tung pana mu gai ding hi," ci ei ve. Zahmawh thu hi dan ei ve. A laisai. Tu lai-a i theih loh kala pastorte zong mi 5000, kei ka friend bang 5000 hi in maw. Facebook ah a limit tung ta hi cianga, tua 5000 te na Sia Pau Pu in hih nu en hong ci ding hi mawk e. i tal bang tat ngeungeu ding a. Tua ahih man siatna i cih pen eima nuntakna thu zong ngen dingin tua tawh hong kipelhsak hamtangin Topa aw cih ding maw? Nu le pate a dingin nupa nuntakna ah i kingaih lai mah a ka pasal it zo den dingin, ka pasal a ding zi muanhuai hi dingin, ka zi mah, ka zi bek mah it zo dingin maw? Ama a dinga pasal muanhuai ka hih theih nadingin Topa hong panpih in cih. I siat khit ciang i nget leh zekai dek phial ta e maw? U Pau in ka kiten tung kha bangzah hiam khit a, Dimnu aw, kong it zawh semsem nang thu ngen ka hi ci e. Lamdang sa lua ken, tua ki-it a kingai i hih ciah ki-it den ding kisai maw, romantic at heart ki ei ciah maw? Tua pen they live happily ever after kici pen khawng ding kisai. Ahi zong ki-itna pen, mihing ki-itna pen bei thei. Pasian pen itna hin, agape itna Pasian tung pan hin. Tua itna mah tawh kidim den a, ka zi ka pasal a dinga zi muanhuai, pasal muanhuai ka hih theih nang, tua ah le nu le pa kikal ah zong gam banga kikep ding. Tua tal, US khawngah ka gen theih ve bel. Apartment a, nidangah apartment khawngah kinai a kiteng khawm vekin ah, pasalte pawlkhat zan kuan, sun kuan om in. Nupite kiang na pasal bang zana na sem ahih leh, na innvengpa hong vak leh, lawm aw hong telsiam in, ka pasal om ciah hong vak zaw in cih ding hi ci. En phatuam ngaihna tawh i na hopihpih le i theih loh kalah a kingaih sawm lo zong kingai thei maw? Tua pen don't play with fire maw? Tua pen kikep mahmah ding, dawimangpa thangkamna i puk loh nang. Tua ciah i lawm ngaih a luite khawng Facebook ah ki-connect kik lo ding. Maw, ki-connect lo ding. Na ciamteh uh. Harmlessly harmful ei ve. Lauhuai lua. Tua ahih man a diak a pasal neisa, zi neisa na hih leh ki-connect kik lo ding. Tangval nungakte a dia bel no thu hi ta maw? Ahi zong zi le pasal neih nunga ki-connect nawn lo ding. Tua khawng bangmah harmless, phamawh kenteh i cih pen hong phamawh mahmah thei. Ahih man kikep mahmah ding. Tua gen le Sam le Dongpi ten thangah tuak deuh ei. Ina tua pen a gentehna pakin hong gen leng, mihing nuntakna ciatah i sungah ci ni inah, koi lai hiam khatah tuibung kinei ei ve. Itna tuibung kici. Tua pen nupa ah i kidimsak gige kei leh hong dimsak ding midang kizong thei ei ve. A gentehna inah mi khat peuh in tua tawh na kizep le hoih kong sa bang ci leh, a zing ciang tua pi nang muh theihtheih dingah om nuam cih bang om thei ei ve. Tua ahih mana tua i tuibung hong dimsak ding pen i pasal mah i zi mah hih ding thupi e. Tua kidimsak lo a, Zomite pen kidimsak cih thadah kuan mengmeng o. Bang hanga tu tantan om lai na hia? Kici mawk hi ciang a hawmpi a pai thelthel hi mai thei. Tui kidip lo a maw? Kamphatpi a ci ding hia, a hiang tun zong i tuahkhak pawlkhat om inah, mun khatah a nasepna uah tano nih nei nupi khat le midang pasal, mi pasal ta thum nei, amau na nasem khawmkhawm in sunan khawng na ne khawmkhawm ahi ve ua. Tua a nek khopkhop pen amau khuapi dangah kitai uh e. Tua ahih mana i gen noptak pen, ta khat le nih i neih khit maninah, kipsuak inteh cih ding zong hi tuan lo hi. Hih a tuibung a dim, kidimsak gige ding hi hang maw? Tua zong a gen nuam hi hang. Tua ciangin ahi lai-ah zu, Zomite a dingin bel zet lakah zong zu mah kua hiam cih dan hi le zet le zet kingai pian inah. Tulai bel zu tawh zatang tawh, zavui tawh zo lo cih zong om lai ei. Tuate in ah tampi siasak e. Zu pen kei sum tawh ka dawn hi, no tawh kisai kei i cih hang, ei sum tawh a dawn hi lo ei ve. Ahi hang a buai ciang mi teng buaisak teitei ei ve. Zato amah kipuak hen, a sih le amah kivui hen. Maw? Kei le kei na kivui ning ei a ci theih bek hi le bel. I vai zong veng deuh ve. A sih ciang a ei teng mah buai veve hi ciang kei le kei cih om lo e. Bek lo a, a tate nawngkaisak, tate zite tungah, midang tungah gitloh loh hang, zi le tate tung khawngah hiamgam mahmah cih bang om ahi ve. Zite khawng tutan a vuavua lai cih khawng namdang lakah om nawn lo ci leng, a khangto namte ah kuaman tua bang khut kha ngam nawn lo ve. Ahi hang ei pen khuang tumah kitumtum lai hi leng kilawm in ah, a kuamah dang vua zo lo hi ciangah. Kua hiam gen dan hi leh kung fu sinna inn sung zang i khak ding lauhuai mahmah in ah. Tua ahih man tua zu bang in ah mi khe, mi pen zu dawn in, midangten zong zu dawn mah. A diakdiak ah tua ko tenna Guwahati khuapi pen, min tua zusai pen, kumpi phalna tawh zusai om zihziah in, ko tun kum 25 Guwahati ah om hi ta in ah, zukham mu lo kei ve uh a. A kham lamgei khawngah a kham a na om leh na ihmu vet lel e. Tua cih lo a kham a vak cih khawng kimu lo e. Ei mite tenna zusai kimu loin a kham kimumu hi. Mi a bel a zusai om zihziah in a kham kimu lo. Bang hanga cih leh min na lei in ah amau inn a tun cianga a an nek a lup ding khawng ciang hailang khawng na dawnin na lum hi lel ding dan hi. Ei pen i dawn nak le khuataw pana khualu dong nawk to kei. Kuang ngap mah cipah. Tua bang nam i hih ciang ei a pen niam mahmah lai. Zukham dan nangawn a thei lo lai ve. Min zukham mah ei, a yang mi sip dide a om thei ve. Ei pen zu i kham leh mangkam khawng lengkhia. Mangkam khawng tawh a zu pen na kihel kha hi tam maw? Bang teng hiam pau bualbual kei cih bang om e. Tua ahih man i vai pen tua civilization pil, leitung pilna pen ah i paitohna ei a pen niam mahmah lai ahih man, zu pen, Lusei tenah hi ci a ci ei ve. Zu hi a ṭha lo a niang, damdawi a zang ka hi a cici uh om ahih mana Mizoram ah zu hi ṭha lo a niang, a mang ho hian an mang rei lutuk ci e maw? Zatang, zatui pen i dam zawh ciang kidawn nawn lo ve. A hianga zu pen zatui a zang tenah a sih tan uh dawn ei ve. Maw, tua ahih mana i nuntakna ah i kikep nading lian mahmah. Khat gen lai leng, zu dawn pasal le zu dawn numei a kiten ciang ci ei ve. Zu dawn pasal le zu dawn numei a kiten ciang, a ta masa uh ci ding, a ta nei uh ciangin ah naungek pen hong kah ciang, zu bung hawm maw, a yang zu gim nam, tua naupang kap pen namsak leuteh tawp pah hi ci ve. Bang hang hiam cih leh a sisan ah zu duhna om khin ta hi ve. Tua hanga tampi ken dawn kei peuh leng, a khanga i kizop theihna, a khanga i nuntakna i sisan ah ong delh ahih man, tua pen Pasian hatna mah tawh i zawh kei leh a dawn vet lote innkuan le a dawn zeuhzeuhte innsung pen, tuate tate pen zua puk ding baihzaw. Bang hang hiam cih leh amau na thanem khin ahih man maw? Tua ahih man tuni-a i gen nop leitung nuntakna hihte khawng sisan hat nang zong hi lo. pil nading zong hi lo. Lawm le gual tanphak nang zong hi lo. Lamgei khawnga awng awnga lup nading, khatvei ka tangval lai lamgei ah mi khat awng inah, a tua pen kei cycle tawh tai ci ni maw, sangsia ka sep lai in cycle tawh tai, a awng awng pa pen kua kei hong ngap vawt ding ci kei. A tua a awng awng pen koi lai-a cia ka et leh lamgei a na la lum dikdek. Amah pen a tho zo nawn lo. A iang mi a vua, a vua nuam lua. A laisai hehpihhuai lua maw. Leitung a tua bang khawng, a tuate khawng kamsiam mahmah hi cianga nungak zo mahmah ta leuleu hi. Lamdang. Numei hoih pipi khawng peuh ngah mawkmawk kei ve ua. Tua numeite zong na thanem mahmah na uh om ei ve maw. Tua ahih mana hihte ah i kikep ding cihna hi ei maw. A diaka nang khangin khangnote a dinga zong na khang khang sawn, na piak sawn nop lohte nang khang a na thah kul e maw. Na zawh kul. Na zawh kul e. Zu hi thei, zatang hi thei, hehna thangpaihna zong hi thei. A kei le gamtat hoih lohna, zahmawh thu a angkom a banga, zahmawh thu ah zong thangtatna khawng hi thei. A zu bek hi lo maw, a tuamtuam. Nang khangin na tate khangah na pass nop loh, amau a zuih dia na deih loh pen nang khangah na beisak kei leh, tua pen na tate khangah zong kipia sawn zel ahih ciang maw. Tua pen khang khat lam ding na hih ciangin ah nungak tangval ka ut bangbangin om ning i cih leh lauhuai lua maw. I gamtat pen i tate zongin luahsawn thei ahih cianga tua pen i kikep mahmah kisam. Tua gen laitak, tutunga ka tupa uh ko tu nei e maw. Tu nei khawng na nuam mahmah zen ahi ve. Tua ahih mana thugenna bangah i tu neih khawng gen leng i ci bang dam hanhan deuh inah. Ko ka US ka tun tung uh a amah kha li hi inah, a min Pau Lian ka cih uh hin. Ka nih uh a don e. Ahih leh, ni 10 val don inah. Tua ka tapa uh Tosi Mang pen inah amah nitak lamah khatvei bawlung sui. Ko tua Pau Lian tawh, ka monu Katie tawh, ko tawh mawtaw sungah tuang inah, tua Pau Lian pen car seat a tu ei ve. Tua pen mawtaw a mo lei dinga pai bi inah, ka pai uh leh ong kap ei ve. Ong kah cianga a nu in mawtaw hawl. Kote nih a pi le pu pen nau gei a tu. Bangci khem ding ci e maw. Tua pen tua Katie inah bang gen hiam cih leh ka monu inah, pa, Jesu innkuan sung om ciang cih la sa un ci e maw. Aman zong tua pen thei ahih cianga. Tua Jesu innkuan sung om ciang cih la pen tua ka tapa uh Tosite, Daniel-te a neu a kipata ka sakpih uh ahi ve. Innkuan kikhopna nitak sima Jesu innkuan, Jesus in the family, happy happy home cih chorus hi maw, la tom hi. A iang Jesu innkuan sung om ciang innkuan sung nuam hi cih pen kisakpih ahih man tua Thang Lian Mang inah, Tosi Thang Lian Mang in tua la pen aman zong na na deih ahih man, a bedroom uah tua pen na tak ahi ve. Jesu innkuan sung om ciang innkuan sung nuam hi ci. Tua a tak bek hi lo inah, tua la hong sa un, tua hileh Pau Lian tawp ding hi ci ahi ve. Tua ciang kote nih inah Jesu innkuan sung om ciang innkuan sung nuam hi cih sa e. Ka sak uh leh tawp e. Tawp ahih cianga ka laisai i tu papa inah hih la deih a amah tawp ahih leh ci-in ko sa ngakngak e. Ong kah kik ding lau e. A laisai bang tansa ding ci sawt sim i sak zaw ciang bel a la la tom mahmah lel ahih cianga bei pahpah e. Tua laitakah na na mat ding uh ka deih. Tosite a unau a neu lai uh a ka sakpihpih pen uh tun tua ka tupa un zong a la deih hi zen e. A la deih. A kah cianga tua leh tua ciang tua Rodi in a hong kem hi ken ka thei hi cih la a sak pen tuate nih a la deih hi ta e tun. A ihmut ding ciang tua a hong kem hi ken ka thei hi cih pen a play nak uh leh ihmut sawm hi ei ve. Tua khawng la deih kha li kha nga ten la deih nei ahih leh maw, amau sungah pau thei nai lo, kap thei bek, tuate nangawnin la deih nei ahih leh kilawh theih lua. Tua ahih manin ah no nuntakna in, ka na nuntakna in ah lawh mahmah ding ahih man i kikep nang lianpi om hi cih a gen nuam hi hang maw. In ah tua ciang sum deih luatna, hauhnopna, tomcik sunga hauhnopna, sum le pai khawng a nei nuam lo ki-om lo ve. Ahi zongin ah tua sum in ei ong uk lo dingin en i neih peuhpeuh en kem ding e. Tun zong inn khawng deih leng maw, i theih loh kala a inn in ei ong uk ei ve. Mawtaw bang deih mahmah leng a mawtaw i neih ma nangawn ah a mawtaw in ei ong uk khin e. Nei leng bang, mi nih mawtaw bang, bang hiam hong hihsak leh a kiheh mahmah ding e. Ei mite in bel, ei mite kiangah mawtaw thak khawng tawh pawi va sim leng, ABC khawng a mawtaw tung na kigelh mawkmawk in a naupangte na ABC gelhna khawng a i mawtaw pang khawng na na zang uh in na kuihsak in ah, tua bang tam mahmah hi man, bangbang hi leh tua bang lak a teng i hih manin ah na nei uh pen no nei dingin, na nei uh no ong nei lo ding. I neih pen i deih luat man a, papi khat in ah mi la, mi hau mahmah hi, mi kangte hi. Aman ah limousine tua, bang a, limousine hi, limousine ci ziau ni in ah, mawtaw man tamte, aman ah tua pen a mawtaw buk sung koih. A koih pen a tapa in ah kum 7 mi in ah, mawtaw buk sung na lut in ah, siktuk kilh khat tawh a pa mawtaw thak liklek pangah ABC na gelh. D tan hiam tung ta. A pa hong pai, a pa pen a muh ciangah heh lua ahih man a, aman ah a kianga om khat man in ah, a tapa tua a at ciauciau lai pen a khut a sat leh, hih a mat pen mawtaw pei suahna sikte na na hi maw. Tua tawh satin a guh tan bek hi loin nen gai hi ne. A guh nen gai in ah siavuante in ah tuam dinga phatuam lo, powder suak khin, vui khin, a them a nenga nen zihziah ahih man a, tua cianga a tapa khut langkhat pen tan kul e. Tua cianga a pa in ah na sa lua tua a hih khelh pen. Na sa lua i cianga tua a mawtaw pen a tapa khut dam lai-a ABC a gelh ci-in ah kemsuak ei ve. I leitung nuntakna ah tua mawtaw khawng, i tate, i zite, tuate khawngah banga gim nadinga kizang thei lua hi maw. In ah sum deih luatna, tua ciangin ah innkuan biakpiakna neih lohna, innkuan ah kikhawm lo, kikhopna mahmah om se lo, thunget khopna zong om se lo. Khristian ci-in Lai Siangtho bu zong kimu lo. La deih zong nei ngei se lo. Lungkham huai veve maw. Tuate innsung pen a mial a zong mial mahmah ding hi. Tua ahih man innkuan biakpiakna neih lohna, biakpiakna nei tangtangte nangawn zong i kilem loh hun om i cih ciangin a na nei vet lote pen a bangci a zong vai nei nei uh hiam cih ding hi maw. In ah i zawhna ah biak kikhopna thupi sa lo, biakinn a kikhopna a ci nuam hi ngei. Hih khat hong gen pak ning hi lai-ah. Nu le pate na tate biakinn ah a kikhoppih tangtang leh a muhkhiat uh ei ve hih pen. Tate khang, nu le pate khangah a kan uh cianga nu le pate na a nih uh a tate biakinn ah a kikhoppih tangtang leh za a 70 peuhmah naupang kikhawm paisuak hi ci ve. Khristian nusia lo. Ahi hang a pa bekin a kikhoppih leh, a nun kikhoppih lo, a pa bekin a makaih leh za a 50 kikhawm hi ci. A nu bekin a kikhoppih den leh za a 35 kikhawm hi ci ve. Meigongte bel thu khat maw? Meigongte thu khat. Tua pana i hong i theih ding khat pen, i khualam khawngah ci ni in ah, hih lai bel thu tuam in ah, i khualam khawngah biakinn kikhop ciangah numei tutphah pen dim phei zeizai, pasal lam pen tawm mahmah i cih pen, tua nute bek tawh a kikhawm tate pen za 35 khawng kikhawm paisuak hi ci ve uh. Tulai-a tua khangno kikhawm nawn lo i cih khang pen koi pan hong pai hiam cih leh, a pa kikhawm ngei lo, kikhopna zong thupi a sa lo, ahih kei leh a nu zong a na kikhawm lo, tua khang pan hong pai ahih manin ah, tua zong a gen behlap pak hi a ngei maw, biak kikhopna thupi sak lohna. Tun a dam nading zong tom cikcik mah in ah hong gen sawm nung in ah, Khrist sungah nuntakna a dam nadingin pianthakna kician nei, a hat le hat loh thu khat, Kha Siangtho in ama nuntakna a na luahtak, Topa ama sungah a teng, Pasian Kha ama sungah a teng, ama Kha le Pasian Kha in ah innkuan khat suahna na na nei. Tuate innsung pen tampi, vai tampi dam hi. Kei mo dinga ka thunget lai bang hih ci-a thu ngen ka hi ve. Topa Kha Siangtho in a lungtang a na tot nemsa hi ding ci. A piangthak bek hi lo. Piangthak in tak viuveu cih zong om e. A pianthakna dong leng bel siang kilkel. A yang a banteng zong siang kilkel lel. Tak mahmah cih bang om thei maw. A yang Pasian Kha in a totsa, a tot nimsa, tua bang mite pen lei hoih ahi ve. Tua lei hoihte mah inn sungah hong lut tak ciang, tua in ah tampi sai ahih manin ah, Khristian nuntakna ah tua pianthakna kician Khrist sungah a nungta, tuate in ah nupa ah, tuni in ah a diagram ci ni in ah a et theih dingin hong koih kei ung in. A yang a pasal le Khrist a kizop leh, a zi le Khrist a kizop leh, a vai uh kinuaksan dinga Pasian Kha, nopmawhna Pasian Kha in ei sungah hong pia in, na zi tawh kilem in, na pasal tawh kilem in, cih lungsim hong piangsak e. Tua hi kei leh numei leltak, numei thu mang kei ning cih nopna khawng piang thei e. Tua ahih manin Pasian Kha mah in ei hong luah kisam mahmah. Topa thu i man manin maw, numeite in zong Topa thu a man manin tua khawng nuntakna hong piang e maw. Khatna. A nihna, nisima kimaisakna le itna kipulakna ci e. Denin zong gen ta in, itna tuibung kipulakna, kidimsak. Kimaisakna zong khol lo ding e. Cihnopna, semkhial ing ei, bawlkhial ing ei cih leh hong maisak ing, ci pah ding. Tua lo a na koihkoih uh leh maw, na sungah zung kha ei ve, i lungsim ah zung kha. Tua pen bawhkhiat dinga bawhkhiat haksa lo ta. Pawlkhatte bangin maisak dinga pammaih sa lo ta. Deih khop a thuk ding maw, a na vilvel dinga thuk ding. Tua bang lungsim a om pen amah thuk lut ta cihna hi ve. Tua ahih mana i Lai Siangtho Hebru a lian 12na, a neu 25na ah, note lungtang sungah khatna maw, khatna in ah a uk loh nadingin ah ci e maw, khatna, tua lungtang sungah khatna in ah zung a kaih loh nadingin ah kimaisak pahpah ding e. Kimaisak dingin, tua ciang i itna zong kong it hi, kong ngai hi kici tangtang ding. Ko zong ka nupa uh a, a hi thei tana ni khata thum vei khawng, li vei khawng, nitak kin zingsang hileh kong it kong ngai mah kici tangtang lai e. Kum 39 kiteng ta kei ve vua. Ina i kihel lai-a kicih bek ding hi lo. Tun zong kong it kong ngai, nang tawh ka kiten khak hampha sa kisa ing. I kicih ding a kua, tua i cih mana phit mu ta min ai nang bang hanga tua gen ong ci ding hi lo. Ong man ding hi lo maw. Tua i man tua thu ah, itna khong kipulak ding maw. Hih pen ka dampih uh khat hi e, nupa nuntakna maw, ka kiten uh a pan kum 39 hi ta. A nop mahmah bel ka kikamciam uh pen kua si masa zaw ding cih kithei lo ei ciah. Zan khat bek zong kimaisak lo a lup lo ding maw cih ka kikamciam uh ei ciah Pasian mai-ah. Tua pen tuni tana ka kinuaksan uh hia, ka kiheh, ka kilungkimsak lohna uh a om leh Pasian min tawh kimaisak. Ken ka hihkhial leh U Pau hong maisak aw ci. U Pau in a hihkhial, a genkhial om leh aman zong Dimnu hong maisak aw ci, kipasalsak tuan lo. Maisakna hong nget leh maisak ding, kong maisak hi. Tamvei tak hi ta, hong maisak zo kei ning i cih leh bel hong gen kik nawn lo ding e. Maw, ei kisum ding. Tua lo a khat veivei a hihkhial pen in maisakna hong ngen lop lo ciah. Ngen nuam lo. Ngen nuam lo. Tua pen ka lawmpan hong nget sawm lo ahi cih ka tel nak leh. Na lawmpa hi lo, U Pau in. Tua U Pau in maisakna hong ngen nuam lo ahih leh kei va pai in ah, U Pau tuni na lungkim lohna kei hihkhial ahih leh hong maisak in ci leh tuisuak mai ei ve. Maw, innkuan kilem ding pen, nupa kal kilem ding pen dawimangpan deih lo. I gal pen ka pasal ka zi hi lo, dawimangpa ei ve. Kha gal dona ei ve. Innkuan kitam leh maw, pawlpi thanem in, banga i society pen thanem ei ve. Tua pen dawimangpa ngim hi gige ei ciah. Ka pasal ka zi pen ka gal hi lo, dawimangpa hi ciah, bang hang kizosak ding ci ding e maw. Tua pen U Pau in zong kipasalsak tuan lo, Dimnu in maisakna hong nget sawm lo ei ci a theih leh aman maisakna hong ngen in. Tua kilem pahpah e, dawimangpa panmun pia lo e. Tua pen gualzawhna khat. Tua ciah itna kipulak, i kihel lai kong it hi, kong ngai hi kici tangtang i ve. I kiten khit ciah, ta khat bang i neih khit ciah kici mel nawn lo e. I lifeline, i married life pen bang i ci dia, nupa nuntakna, nupa nuntakna pen thalawphuai nawn lo. Kingeina sehdan a om loh ding maw. Hong it ing, hong ngai ing, hoih hong sa ing, hih puan tawh kilawm kong sa cih bang i kigen kihel tangtang ding e. No suahsak ding. Tua pen hanciam ding. Tun nitan kiupata ka nih uh a senior citizen hi ta kei ve uh a. Hi leh zong U Pau in ka ihmut ma uh ka biang hong tawpsak teitei. Ihmut nuam aw, hong ngai ing ci e. En tua tantan a gen ding sa lo e. Tua pen vitamin bung 10 i kipiaksak i cidam e, i lungsim dam. Maw, sum a lei zong hi lo. Tua pen na kici tangtang uh o, nu le pate. Upa lua ci om lo. Hih mikangte a ci tuan lo ding maw. Ki-itna pen Pasian pen itna ahih cianga. Tua ahih man hong it ing, hong ngai ing. Ka gen nop khat, na feeling in ci nuam lo thei. Na feeling in na lawmpa thanemna, na lawmnu thanemna tampi mu lua na hih cianga it suak lo mai thei. Hi leh zong na thupukna na zat ding, na will na zat ding, na emotion a na pai loh ding. Hih ka lawmpa pen Pasian in ka it dinga hong piak, ka lawmnu pen it dinga hong piak ciah, hong it ing lawm ci lecin na feeling in hong follow ding. Hong zui ding. Hong zui ding. En i feeling ah kici nuam lo ahih ciang, i kam a mawk cih pen zuau thu hi ci lo ding. I thupukna pen kisam mahmah. Na thupukna in na cih nak leh na feeling ah itna Pasian hong pia ding. Tua pen i zuih ding hi e. Kong it hi cih pen cilbawl het lo ding. A hang bel ei mite pen it thu kigen se loin om nget ngut in ah, kum 25 bang kiteng ta in khatvei zong kici lo. Thuak hat mahmah sam maw. In ah tua banga hong banga nupi khat in a pasal kiangah kum 25 kiteng ta hanga, kong it hi khatvei zong ci lo na hih ciang, hong it lai mah na hiam a cih leh, hong it keng ka cih kei nak leh hong it ing a cici na ngaihsun in. Tua zezen bel thuak hak deuh e maw, bangbang. Ina a thumna, vai kitheihpih, kihuhtuah ding. I vai pen, ei, kei vak ning ei, nai khat hong zekai ning ei ci ahi zong, tuate kiang pai ing ei ci ahi zong, ei, kei le tuni hih vai nei ing ei ci ding, kici ding hi lai nupa bang. A hang bel lei tua i tenna pen, i khua khawng, khuaneu khawng a teng hi leng bel kihilh zong kul khol lo, i kongkhak zong khak se khol lo a zong vakkhiat thei e. Tuhun cianga i inn kan peuh leng bang tuak ding kithei lo i man, kei tuate kiang pai sawm ing ei, hih tan hong zekai ning ei ci ahi zong, bang ciang hong lamen ding ka hiam, inn bang hang huna hong tung ding na hiam, kici tektek ding maw. A hang bel thutuam khat piang khat a leh i kikan ding dan a kitelsa nungta ding cih nopna zong hi. Tua bek hi loin hih lai kihuhtuah ding cih pen nasep khawng zong tun hih lai-ah bel hong thei keng ina, America zong, ko ka na gen tangtang uh hin, US khawngah a zi in zong sem, a pasal in zong sem. A tamzawte a sepna company bang kibang, a gimdan uh kibang. Inn tung khawmin, inn a tun uh ciangah a zi in an khawng buan, banga meh khawng at, a pasal pen TV en in tu hithiat. Kihuhtuah ding ci kei ve. Tua an huan pen numei vai dinga tuat se maw. Zomite ina numei bel zang siam mahmah hi leng kilawm ina, bangbang hi leh a gim thei lo dinga i nei hi Zomi numeite pen maw, ta zong nei ding, tua ciang vai zong nei ding, innsung vai teng si zo ding. Tua i man tuni-a i gen nop pen kihuhtuah ding. Numei na cih om lo ding. Ken zong Dimnu ka huh theihna bangbanga huh sawm e. Aman zong kei ka huh, hong huh theihna bangbanga hong huh e. A kihuhtuah dinga kiteng kihi e. Tuate ah i kizopna khauhsak mahmah ding maw. I tua kisam mahmah hi. Tua ciah, hih i gen ciah behlap nuam. Numeiten zong i pasalten hong huh cianga, hong huh ding mah a cia ngeina seh lo din. Lungdam ei i cih le tha ngah e. Tun ka kawng bang na e maw, kum bangzah hiam hi ta in. U Pau in ka thawh uh ciah aman lupna hong bawlsak e. Lupna bawl e ci ve. Tuni tana lupna hong bawl e. Tua pen lungdam e U Pau i cih. Tua suma lei la hi lo, lungdam e i cih pen amah tha ngah e. Bawl, a zing ciah zong bawl nuam lai e maw. Bawl ding a dang om lai hi a kici nuam e. Tua ei Zomiten, pasalten i zite panpih lehang. Den ciah bang kici a, bang thu kigen zel a, i zite panpihpih lehang den ciah na vok an na pia aw hong ci ding cih kong tua kilau e. Na lupna bawl in hong kici kha leh ci e. Maw. Tua pen cih het lo ding, zang khial lo ding ka cih nopna hi numeiten zong maw. Numeite thusinna zong gen tam lai nin maw. Tua hong huh cianga, hong huh ding mah ci lo ding. Don't take it for granted. Ka lungdam lua nong huh cih, i cih pen in tha pia mahmah e maw. Tua in zong thalawpsak in nupa kal zong namtuisak e. Ina pasal in a zi Khrist itna banga it ding ci. Tua i Lai Siangtho simna, pasalte aw, Khrist in pawlpi a it manin, a it manin a nuntakna a piak bangin ci ci ciate. A sihlawh manin pasalten a zite tua bangin a it ding hi ci ei ve. Bangin ei ve, a thupi mahmah. Kua bang ding hiam cih leh Jesu bang ding ci ei ve pasalte. Tua banga i zi it ding hi leng lupna bawl cih khawng thupi het lo ei ve. Maw, sihlawh ding zah a it ding ci ei ve. Jesu in pawlpi a it manin van nopna nusia a, mihing bangin hong piang a, amah in ei hong thalawh a, ei khelhna teng pua a, amah mawhkhu a in si hi. Tua a itna a tawp, a nuntakna tawh hong lei ahih manin ah, tuni-in ah tua pasalte in ah zite uk ding cih pen a Lai Siangtho dan ah makaih ding, makaihna ah itna tawh makaih hi leng numeite kipia zo, kiniamkhiatna tawh thumanna pen numeite in si zo mahmah ding. Ahi hang en it sawm loin thu man, thu uk sawm e, inn sungah maw, kei cih bangbang a om ding cih dan a pai sawm e. Tua bel cih inn sungah makaihna Pasian in ah pate tungah pia hi. Adam pen Evi tawh theigah singgah hong nek tak uh tak ciangin ah, Pasian in ah Evi koi ah na om ci loin Adam koi ah na om? Na inn sung sia hi, nang koi ah om na hiam ci. Tua ahih man tua i inn sungah siat ngeingei leh pate Pasian in hong kan ding hi. Ka inn sungah kei lian pen ing i cih pen tua ciang bek in ahi loin ah Pasian mai-ah en vai nei hi hang. Tua ahih manin hih lai-ah zite it ding dan pen midang etteh ding om loin Jesu etteh in a ci hi ve. Jesu etteh dinga Jesu in pawlpi a it bangin pasal in a zi a it ding hi maw? Tua pen tuni-in ah i gen nop bangin a cih pen ah ka etteh ding om, tua a mehhuan lim kei cih khawng tawh kigamla mahmah ta hi. Maw, a puansawp huh ning cih khawng tawh kigamla hi. Pasian itna bangin, Pasian in a pawlpi a ding a nuntakna piak bangin ken ka zi pen Pasian kep bangin ka kep ding hi a. Tua hileh i inn sung a nop ding dan maw? Pasian in Dimnu a kep nop bangin Paupu in a kem ding hi. Tua pen tua tan kitung zo lo lua ahih man, Pasian aw, nangmah in Dimnu ka kep ding bangah ka kep zawh nangin kei tha hong pia in cih kul e. Tua bangin i nuntakna, tua ahih man pate khawng, i inn sungah ei a lian pen, a thupi pen dana i om pen, Pasian in ah i vai ding tampi, makaihna i vai ding tampi hong guan hi. Aman ah ni khat ni ciang i inn sung hoih kei leh ei tungah thu hong kan, thu hong sit ding hi cihna hi. Tua ciang nupa pen, ka zi pen, ka pasal pen, Lai Siangtho in numei le pasal pen Pasian lim le mel suna Topan hong bawl kici in ah, tuni a ka pasal ka kep pen ka pasal bek hi lo, Pasian tapa khat kem ka hi. Ka zi pen Pasian tanu khat kem ka hi ci-in ki-en lehang i kimuh dan tuam ngiat hi e maw? Pasian tanu khat kem ka hih leh ni khat ni ciang a tanu ka kep dan pen Pasian hong sit ding, a tapa ka kep dan pen hong sit ding ahih leh, tua hileh i kimuh dan pen, i ki-et dan pen tuam mahmah maw? Tuni a nupaten zong na pasal pen kep hak ahih leh zong Pasian tapa khat kem na hih ciang kem zo dinga hong muan man hong kemsak hi maw? Nang hatna tawh kem zo lo ding, Pasian tawh pangkhawma kem ding, Topan hong gualzawhpih ding. Na zi zong kem hak ahih leh Topan amah tanu khat hong kemsakin nang pen hong muang hi maw? Kem zo dinga hong muan mana hong kepsak ahih man Pasian tha tawh pangkhawm lehang Topan hong keppih ding hi cih zong hong tha hong pia nuam ing ei. Zi in ah a pasal pen zahtak ding ci loin, Khrist a zahtak bangin a pasal a zahtak ding hi ci ci ciate. Tua taka om ahi ve. Zite aw, note in ah Topa thu na man manun, ei Lai Siangtho leh danah, zite aw, note in ah Topa thu na man manun, na pasal thu mang un ci-in ah. Tua Topa thu mang ahih manin ah pasal thu man ding baihsa hi ci ahi ve. A yang ken tua kammal zahtak hong zang ka hi a. Tua zahtakna pen Pasian zahtak numei in ah a pasal zahtak dan siam e. Den ciang, ko a pa pen zahtak huai kei. Ei mite pen khat veivei peuh ka mihing pa uh khawng peuh ci mawkmawk e. A mihing pa i zezen cih zong sikha pa tawh kinai pian e maw? Tua ahih manin i kizahtak tuah leh pasalte khawng i zite in hong zahtak bawl ciang kilungdam mahmah sam e. a bangmah pi zong kihi lo napi ci e. Maw, tua khawng i lawhtak hi ei ve. Leitung nuntakna i lawhtak tawm mahmah in ah, nupa nuntakna khawng tua banga kizahtak tuah ding. Pasian a zahtak numei na hih manin na pasal zahtak in a ci hi. Maw, tua pen i matkhak ding a deih hi hang. Tuni in ah pawlkhat pen na pasalte zahtak, leitung vai-ah zahtak huai lo mai thei. Siamna pilna zong nang sang zaw thei. Nasepna zong nang khasum tam zaw thei. Ahi zong na pasal inn sungah a pualamah nang a boss hi mai thei. Na company sepna. Ahi zong inn ah nong pai ciah makai Pasian, Pasian lim le mel suna a bawl ciatciat ah makai khat kisam in, a makai dingah i pasal pen innsung makai dingah Topan hong piak ahih manin Pasian na zahtak manin ah na pasal pen zahtak bawl in ci, zahtak in ci. Tua amah zahtak huai ahih mana zahtak hi masa lo in ah Pasian i it man, i zahtak mana i pasal zahtak ding. Tua pen gualzawhna hi e. Maw, tua pen Topa deihna hi cih zong hong pulak nuam ing e. Tate pattahna pattah khawm ding, i nuntakna tawh zong lak ding. I tate in ah hong na en gige in ah, tua ka tapa uh, tua Tosi Thang Lian Mang pen amah pastor sem in tun zong America ah, Mikang pawlpi a sem hi in ah, amah mission pastor hi in ah, nungkum, kum masa ah, tua Dimnu i a sepna ci ni in ah, ka sepna uh a kibang tuak hi lo in kei kipawlna tuam a ken sem in, aman kipawlna tuam a sem in. Tua Elim Resource Center pen kum 10 cinna lawm kai ve uh a. Tua lungdam kohna tua Mang le ka monu Katie te zong America pan hong ciah laitak hi in ah, amau zong thutom genna pia e. Ahih leh thutom genna pen tom ciat, tom cikcik ciat nei kei ve uh a. A tua Thang Lian Mang ding to in ah, bang gen hiam cih leh, ka zi Katie ka it ding dan pen ka pa in ka nu a itna pan a ka sin hi ci e. A tua hong cih leh theih loh kal a ka khitui khawng hong luang man e. Lawmte mi 70 val in ah kei hong en uh in ah, ei i khitui na luang pekpak e. Ei, i tapa in ah, ka tapa un a zi hong neih ciang a, a zi a it ding dan pen a neu a kipat a a nu tawh ka ki-itna pan uh a, aman na na en gige na na hi. Tua ahih man tua i inn sungah tate zi neihna khawng tan a zong, zi neihna bek hi lo, vai tampi ah amaute a neu a kipat a ei nuntakna in ah lam na na hilhhilh hi ta cih mu e maw. Tua ahih manin ah tua tate pattahna, i nuntakna tawh i upna i pulak bek hi lo in ah, Pasian ka um hi cih i pulak bek hi lo in, ei nuntakna mahmah ka nun Pasian um, ka pan Pasian um takpi mah cih a muh theih ding kisam hi. Tua bek hi lo in ah khangno tampi counseling a kineihna, khangno tampi depression a kia pawlkhat ten ka inn sung nuam lo lua, ka nu le ka pa biakinn ah khami napi in inn ah kitawng den maw? Kitawng tawng. Kitawng tawng, broken family khawng i taten pua zo lo hi maw? Innkuan nuam, innkuan kici pen a muh masak uh nu le pa tung pan ei ve. Naupang neu cikin zong en leu cin, nu le pa i tate mai-ah kitawng leu cin, taten a et nang thei lo e. Hih inn pen ni khat ni hong kicim teitei ding cih patauhna i taten nei e. Tua hangah U Pau in na tate neu lai pek pana i lungkim lohna a om leh i tate mai kitawng lo ding. I khanah ei bek i omna kigen ding. Tate mai-ah kitawng lo ding ci e. Tua pen tuni tana ka tate gel uh dong leu cin zong ka kitot uh khatvei zong mu nai lo. Hih innkuan nuam na sa uh hia, innkuan ci le nuamsa, bang hangin ci, nu le pa kitawng ngei lo ci e. A kitawng ngei lo, a kithukim lo bel kihi lo. Khat veivei kithukim lohna khawng, kinialna khawng om hang tate mai-ah hih lo. Tate mai-ah hih lo in ko bek ka om ciang gen. Tua pen i hanciam ding, nu le pa ten zong maw, i hanciam ding. I tate pen lungsim cidam tawh hong khankhiat ding deihhuai. Tua pen innsung pan zong kipan hi maw. Neih le lam peuhpeuh nei khawm ding maw, zek khawm ding. Kei a tuam ci om lo ding. Nei khawm ding. Tate khawng zong nei khawm ding. Lamdang na sak uh leh, tunai a US ah, a zi in a bang gen hiam cih leh, ka tate uh li pha in ah, nihte in a pa lam tap maw, nihte in kei lam tap ci hi ve. Ka pasal a heh ciangin ah, tua kei lam tapte pen deih khop a sat gige ci e. Amah lam a tapte pen sat ngei lo ci. Zezen. Tua ahih man nungakte in ah ta nei leng kei lam tapte na sat diam zong na ci khol le uh cin phamawh lo. Nei khawm leng ka cihna, tua lungsim neuhuai mahmah e, tuate khawng bel. Tate nangawn dei lai cih zen pen maw. Pasian a sungah a teng lo mah cihna hi in ah. Tate zong nei khawm ding, i neih le lamte zong nei khawm ding. In ah tua tang khawm ding, zang khawm ding maw. Tua a gen nuam hi hang, i hun khak nuam pian ta ahih manin ah nung le ma en khawm ding. Cih ciangin zi lamte zong en ding. Tua ciang i sung lamte zong do bawl lo ding, gal neih lo ding. Amau sung pan a hih thei bang hi leh, hih zo leng kum sim bangin ah tanu hoih tak ka zi ding nong pia in ah lungdam kohna cih khawng nei thei leng bel hoih ngel ding ahi ve. Amau na kemkem in tua mo kong nei uh leh ka lungsim hong om sansan e. Tua ka mote pen uh, a tamzaw in Rodi thei ding hi ve uh cin. Rodi bang MA, Delhi University pan MA zo in ah. Tua zawh ciang a lungkim lo cin in ah, sin nuam beh lai ahih man a, aman MSW, MA khat mah, Mumbai pan a zo kik e. Double MA hi in ah. A pate in tua teng hoih tak a sinsak in, tua zawh ciang ko la. Mete ei maw. Amau deih khop a na kem in. A tua a la saksak sung zong na kem to ahi ve ua. In tua mo khawng i hong neih ciang ka laisai min tanu neiten maw, a tate uh limtak a na kem, Khrist sungah na na kem in. Tua pen ei itna hang a en a tang ki mawk e. Tua ahih man, i nunglam, i mailam tuate en khawm dingin dei bawl lo ding. Huh zo gige lo ding ahih man kamsia pau lo ding maw. In ah Dimnu bangin a hanciam pen kei lam ko pen, ip sungah huih tampi om in sum tampi om lote hi in ah. Huih thawl mahmah in sum om mel lo inn sung ka hih uh ciang a, Dimnu a ding bang a ka kiten tung lak uh gim mahmah e. Kei lam teng mah huh den kul ahih man maw. Tua bang lak a teng ahih manin ah, i gen nop tak pen, a lang tuaktuak, it beek, a sum a pai a i kihuh zawh kei leh zong itna tawh it ding, tua a gen nuam hi ung. Tua ciang hih lai-ah i zawh nang ah sih dong a kiteng ding ahih manin ah tua kikhen cih kammal zang ngei lo ding. Kikhen cih pen guallelte na zat ahi ve. Hih bang ahih leh kikhen zaw mai ni cih pen a taktak a maw, tun kote nih kitenna zong no, bang a, Mangten smooth sail ci e maw. Huih zong thuak lo a pai ziahziah nong sak uh leh tua bang hi tuan lo ve. Ka nih uh a a kilem toto hi in ah Pasian huhna tawh, Topa hehpihna hang bek mah kigualzo hi. Tuni a tua lak a kong gen nop pen kiteng paisuakten zong a phulto uh, a nih uh a a phulto uh om gige hi. Tua a phulto uh tak ciangin hih bang ahih leh kikhen ni ci ngei lo hi. A kamciam uh pen sihna in hong khen ma dongin cih kammal tawh nungta uh ahih manin tua tawh nuntak ding hi maw. Tua ahih man innkuan cidam i cihte pen a kilemtan kiteng ding hi lo. A kilem loh pipi mah kiteng to ding e. Love khang tua kitenna thusinna, love is commitment maw. Tua ciang commitment is sacrifice, sacrifice is inconvenient ci kei ve ua. Inconvenient cih ciang a lem lopi mah tawh zong i teitei a kiten paisuak ding. I zawhna ah tangthu khat tawh hong zo ning maw. Ok, hih lai-ah innkuan biakpiakna cih a tawpna koih ingin innkuan a Pasian phatkhopna maw. Tua hih tawh zo ni, i hun zawh nadingin ah. Nupa khat a zi pen in ah kong a hon le zong khak ngei lo. Fridge meh koihna khawng a hon le zong khak ngei lo. Electric a vaksak le zong kha mitsak lo. Tua banga a om khat in ah hih a inn sung uh a sabuai dawh, hiah a dawh, a sabuai uh a a dawh pen van koihna drawer kici pen a hon nak le khak ngei vet lo. A pasal in ah a kiten tung uh a, a mangngilh khak hi inteh ci-in ah, na hon ciang na khak zel ve ci. A zi in aw ci. A hiang khak ngei lo. Ta hong nei in ah a tapa pen kum 3 a phak tan zong khak tuan lo. A hon, hih a hon nak le. Tua tapa pen tai belbel in ah hih banga a hon pen a tal tat in ah, a tal pen liam ahih cianga a si luang gawp ahih mana zato in a puak ei ve a khui dinga. A pasal in ah, tun bel tapa tal zong tat liam ta ahih ciang khak inteh a cih le zong khak tuan lo. A hon nak le khak lo hi mai. A pasal in ah a ngaihsutsut cianga a heh sanga, heh lama lak sanga hih ci a ngaihsun ahi ve. Pasian in hih ka zi pen ahi ci bang khat hong pia hi tak ciang. Ahi ci bang khat hong pia hi tak ciang. Aman ah a zi sam in ah, nang a hon si inla ken a khak si ning ci vete. Tua ciang amah zong kizo ta e. A hon nak le aman khak den maw. Bang hang khak lo cih le bel kitot nang piang in ah, nang a hon si gige inla ken a khak teng si gige ta ning. I dam sung in ah kei a khak pa hi ta ning a cih le tua in zosak mahmah ci e maw. I leitung nuntakna tua bang ei ve, nupa nuntakna. A cing lo tuaktuak kiteng ih manin ah a kizen mahmah le a kizen lo khawng, a kamtam mahmah le a kamtawm mahmah khawng, a heh hak mahmah le a heh baih mahmah khawng, a heh cianga kum 3 thu khawng a gen thei. A khat in la zan hala zong mangngilh ta cih khawng, tua bang khawng tengsak ahih manin ah, nang a hon si inla ken a khak si ning a cite pen a gualzote ahi ve ua. Hih cipi mah tawh kiteng ka hih manin Topan kei sep dinga hong piak hi. Khrist batna ah aman kei na hong sepsak hen cih hi loin, ken ama na bangci sepsak ding ka hiam i cih ciangin Pasian batna khat hi a, ka zi a dingin thupha ka hi nuam hi. Midangte a dingin thupha hi masa loin ka zi a dingin thupha ka hi nuam hi a cite zong Topa in ah eima nuntakna ciat ah tua hong zang nuam hi. Pa Pasian in ah innkuan cidam, maban cidam hi dingin ah thupha hong pia ciat ta hen.